Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dinega Otomina Raisa Salampesi dari kelas 6B BIT Asalam Ambon. Hari ini saya akan mempresentasikan tentang perkembangbiakan hewan secara vegetatif. Perkembangbiakan hewan secara vegetatif adalah perkembangbiakan tanpa melalui proses perkawinan. Biasanya terjadi pada hewan tingkat rendah atau yang tidak memiliki struktur tubuh yang sempurna. Perkembangbiakan vegetatif terbagi menjadi 3 jenis, yaitu membelah diri, tunas, dan fragmentasi. 1. Membelah diri. Membelah diri dilakukan oleh hewan berusia 1 seperti amuba. Ketika membelah diri, inti selnya membelah menjadi 2 bagian diikuti dengan pembelahan cairan dan dinding sel menjadi 2 individu baru. Contoh hewan yang membelah diri selain amuba adalah Paramecium dan Ciliata. 2. Tunas. Hewan yang berkembang biak dengan tunas memiliki tunas kecil di tubuhnya. Ketika sudah dewasa, tunas kecil tersebut akan berpisah dengan induknya dan membentuk individu baru. Contoh hewan yang berkembang biak dengan tunas adalah Hydra, Polypheरा atau bunga kala, dan Coelenterata atau ubur-ubur. 3. Fragmentasi. Fragmentasi merupakan salah satu cara hewan untuk berkembang biak dengan cara memutus atau memotong bagian tubuhnya menjadi 2 bagian. Kemudian dari kedua potongan tubuh tersebut akan membentuk 2 individu baru. Contoh hewan yang berkembang biak dengan fragmentasi adalah cacing pipih dan bintang laut. Perbedaan membelah diri dan fragmentasi. Membelah diri, setelah induknya membelah menjadi 2 akan langsung menjadi individu baru yang lengkap. Fragmentasi, dari potongan akan tumbuh anggota tubuh yang baru, tapi untuk menjadi individu baru yang lengkap membutuhkan waktu yang cukup lama. Sekian presentasi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.